Diobak hai nakal bang Peki, kalau nakal kita diobak lagi. Ini muka celanya. Nah lihat. Mengantuk Mi. Pergi diobak bang. Mana lihat? Pergi diobak. Itu rambutmu biar diri bang, itu rambutmu. Pasti turun. Kok Mas biar dengar itu kalau kalau minum susu biasa. Ya, itu dah tuh susu pengawet tuh. Bendera begitu. Iya. Sudah lihat ya cocok ini. Bendera apa? Yang cap enak itu yang kental. Oh, iya, yang susu pakai kemasan kan? Iya, yang dikaling itu. Ya, karena belum bisa anak-anak. Tadi dia kemarin tak pergi. Karena dia punya komposisi dan lain itu pengawet. Ini masih kayak bayi, umurnya 2 tahun baru cocok. Kira alpukat aneh kasih mencret. Ya bisa juga. Bisa itu juga alpukat. Gak tahu yang mana kan? Bisa juga alpukatnya dulu kasih duit berapa umurnya. Lama nih makan alpukat, tapi baru sih. Mungkin terlalu banyak juga itu alpukat kemarin makan kasihan. Emang berapa? Ini kalau ada apa dikasihkan nih, aku kamunya. Ya sakit. Ayo pulang lagi. Sudah media apa? Iya. Pergi ambil motor mama le. Pergi ambil motor mama. Ayo. Di situ ambil motor mama. Tidak disuntik kau tadi. Tidak disuntik. Iya. Tidak disuntik kau tadi. Mana mama pergi ambil motor. Puskesmas panggil Raja and Reza. Ini mama. Telepon ke di mama lah. Aku baca kayak Di gitu. mama lah. Aku baca kayak gitu. Ayang. Manai. Wah. Mana biskuit musuk anak? Mana biskuit musuk? Mana yang mana mau ambil? Mau ambil? Yang mana? Yang mana? Bisa. Kita baru lari di coba bisa pakai. Apa itu? Biskuit apa itu? Mana kuliah? Biskuit apa itu? Wih, nak kasih jatuh ya nakal. Siapa ani nakal le? Itu mau ambil. Itu mau ambil. Iya. Itu mau. Ayo. Belum jelek. Ada temannya tahu di sini. Masuk ke ini. Balik sini beda. Kasih dari sini ke atas. Oh, itu. Masuk ke ini. Itu ada warna biru dan kecilan. Kak, kita apa? Sudah.
Kasih batu aja. Ska, apa mau lihat tuh? Apa itu mau apa mau cari? Masa mas. Mainan cewek itu bukan mainan cowok. Ya rusak.